Sari kaham, tini His Highness Bubagra Pradyot Kishore Manikyani gracious visit, o visit o manjakphaikha Honorable Hoda Praj, tei Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni Chief Executive Member Shri Purna Chandra Jamatia, tei ornebo phai manjakphaikha Honorable MDC, tei hodani advisor rok, hoda Executive Committee ni member, Moyal Panchai, Chaudhary rok, oroni o je buma bupha takhuk bukhuk jotono, tei oroni o student friends, media friends, jotono puila ani sak baithang tei Tripura Tribal Areas Autonomous District Council prosason ni wngwi jotono hambai tei khulumung janago. Tini oroni bo His Highness Bubagra oro visit khlaimani specific purpose o phai oro phai, tini oro visit o phaikha Goria Academy o. Oroni o phai visit khlaimani je uddesho bo wngkha oro Goria Academy ni mungwi SDM Udaipur land allotment ni bagwi je proposal rohormani 2.16 acre. Oro Goria Academy tei kaisa jaga tongo Thupilongo 0.66 acre. Duita jaga o SDM Udaipur jeta land allotment rwnani bagwi oro Goria Academy ni mungwi je land allotment khlainani proposal rohorkha, bono naiwi approval rwnai, omo hai khe His Highness Bubagra Pradyot Kishore Manikya samani bagwi chwng tini oro ADC prosason ni torof theke chwng oro phai nainani phaikha. Kok hwnkhe omo hai je tabok chwng joto sai mano je Azadi Ka Amrit Mahotsav 75 year, 75 bosor tabok palon khlaijak kha o bosoro, tei ADC khamani tabok 39 bosor kai thangkha. Tabok land allotment khlainani hinkhe tabok phano state government bo haino ADC ni concurrence sara land allotment roi manya, ADC bo haino state government ni approval sara land allotment roi manya. O je poristiti, ADC achaimani, ADC je swnamjakha, boni main uddesho hwnkhe self government, mane swayatto sason by the tribals in tribal areas hwnwi sajago. ADC je gothon khlaijakha, ADC gothon khlaijakha kaisa act ni madhyome, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Act 1979 o, aro jaga sajakha, je omo khlaijakha for self government, swayatto sason ni bagwi. Kintu abo porjonto chwng nukha je ADC tabok phano ADC elaka bo twma individual nukhungni bagwi ba kono institution ni bagwi allotment tabok phano roi manya kho. Bono constitutional solution tobonani bagwi ADC prosason tabok saktharwi tongo. Chwng sai mano tabok ADC prosason je goto 40 bosoro jeita khlaijak ya wngwi tongmani, bono ain swnamwi jate ADC prosason chini ADC elaka o je nukhung tongnairok, tini nukhung individual family wngthung, kono institution phano wngthung, borokno jate land allotment rwmanai ja, omo hai khe ain khlainani bagwi saktharwi tongo ebong omo khlaijaknai. ADC prosason jate ADC elaka o land allotment romani jat omtwi hai ain pass khlaiwi, gazette notification khlaiwi abo khlainani bagwi nai tongo, abo wngnai. Tei kaisa tabok praino borokni swngmung je ADC prosason tabok wngmani prai 18 mas, der bosor kai thangkha. ADC ni proti borok mwnwisoni je asa borosa abo mote samung khlai maya abo wngwi tongo. Tamani wngwi tong? Chwng jotono saimano, Tripura state, tei Tripura rajyo joto tormani boni 68% area hwnkhe ADC elaka o. Tini Tripura rajyo je tormani boni 68% hwnkhe, 68% hwnkhe ADC elaka. Tei Tripura rajyoni joto population, o population ni 35%, sotkora 35 jona tongo ADC elaka o. 40 lokho population Tripura ni, boni 35% hwnkhe ADC elaka o tongo. Tar mane tamo wngkha, ADC elaka no development khlainani hwnkhe state government ni joto budget provision, state ni budget provision hwnkhe 26,000 crore, 26,000 koti taka hwnkhe Tripura rajyoni budget. A budget ni jodi chini elaka wise 78%, 68% jodi ADC elaka o rang swbainani nangkha hwnkhe ADC o rang rohornai nangnai 20,000 koti taka. 68%, 26,000 koti taka ni 68% hwnkhe 20,000 koti taka phai. Bosor hojakya plus jodi population dik diya naikha hwnkhe total population ni 35% ADC elaka o tongo. O 35% population ni bagwi jodi rang rohornai nangkha hwnkhe 26,000 crore ni 35% phaio 9,000 koti. Aro jaga ADC bwswk rang tabok man, tabok o bosor ni budget o matro 619 koti taka romjak. Koi 20,000 taka, 20,000 koti manani kok. Ba population dik diya jodi romkha hwnkhe 9,000 koti taka manani nango. Aro bising se 619 koti taka. Mane state budget ni matro 2% se, 2.3% se. Ega bahai development nai. Bono constitutional solution tobonani bagwi, jate Government of India ni theke direct budget provision, je oro ni o 68% ba 35% budget khlai jate ADC elaka o phainai jat om hai bebostha khlainani bagwi ADC prosason tabok saktharwi tongo. O budget jodi ma thangkhe ADC elaka o onek development khlai mano. Tei oro ni bo tabok allotment ni kok sajak kha. Bono no ang sakha je ADC bo tabok state government ni approval sara allotment romaiya, state government bo ADC ni approval sara land allotment romaiya. O je jot nang tongmani bono constitutional solution ain khlaiwi tabok ADC jate ADC elaka o land allotment romani jat boni bagwi chwng saktharwi tongo. Tabok ADC elaka theke chwng takalai chongkha je o je bosor 2022 bosor no no drug, drug free year khlainani bagwi chwng saktharwi tongo. Chwng sai mano Jamatia hodani torof theke bo haino moyal moyal luku joto miligwi aro nogo anti drug campaign prochar khlai tongo. Aro nigo chwng ADC proshasonni torof theke bo haino jodio omo hodani torof theke jokhoni organize khlainai, chwng officially aro chwng ongshogrohon khlaimano jate chini samajno drug free society chwng khlai manna twi. Tei oro nigo je tabok land allotment je khlainani proshno 2.19 acre tabok Maharaja tini oro nigo nainani phaikha, kok rokha je o allotment Doria Academy ni mungwi oroni uo rijaknai tei Khupilongo jeta 0.66 acre ni je proposal bono bo rojaknai. Tei chwngno Maharaja ni thanigo Honorable Hoda Okra kaisa memorandum submit khlaikha je oronigo 1000 capacity community hall khlainani bagwi Maharaja tei phora ang sakha je bono examine khlaidi, khlaiwi jaga tongkha hwnkhe chwng khlai rwnai ebong Hoda Okra sakha je oro rego jaga naijak tongo, jaga identify khlaijak tongo, o community hall khlainani bagwi oro rego jaga naijak tongo, bono bo chwng khlainai hinwi chwng tongwi tongkha. Tei kaisa kok oronibo koyekdin age ang phai nai thangkha je oronibo primary section ni bagwi je school foundation khlaijak kha, boni bagwi teibo additional fund nangnai, bono oroni executive engineer south ni bono ang sakha je estimate khaithwng, working estimate rang bwswk nang, bono proposal rohordi, rohorkha hwnkhe chwng abono khainai ADC proshasonni torof theke. Tabok o kok thani hisabe ang ses khlainai, pairwnani sikang omono ang sanai je tini chini borok ADC proshasonni proti onek asha akankha manani bagwi, khlainani bagwi, khairoknani bagwi onek muchukmani tongo. Bono jate solution, constitutional solution, sangbidhanik bhabe jate chini ADC teisa kwrak wngna twi. Paithago tei kaisa kok sajinai, tabok ADC 40 bochor wng thangkha, ADC no khomotayon korte hobe, ADC no teibo kwrak khlai ma tisanai hinwi jotono dabi khlai tongo. Kintu state government ni torof theke ba gazette notification o sajak tongo je ADC no state government ni joto department tongo, joto department no hand over ma khlainai district level porjonto. Jodi kono DM and collector, kono SDM jodi ADC elaka o kwlai kha hwnkhe, bo phano se ADC elaka, ADC ni under o se ma tongnai. Omo hai khe Sixth Schedule o bo swijak tongo, gazette notification khlaijak tongo. Protekta department, state government ni joto department tongo, home department ADC no hand over khlainani kok sajak tongo. Kintu abo joto hand over khlaijak ya kho, district level porjonto khlaijak ya kho. Jokhon district level porjonto state government theke department transfer khlaijaknai ADC no, aphuru ADC teibo kwrak wngnai, ADC jebhabe naio, bahai khe samung tang mannai. O kok kok sagwi, nirok jotono tini oro phai manjak khamani bagwi hai hai khulum janogwi, hambai janogwi, joto kaham kwrwng tongbaijadi, a kok kok sagwi ani kok oro mwthangkha, jotono hambai khulumkha. Hambai sir no. Sir, kaisa tono di do, sir ni. Jora.